Mizuzu ke mphulaphula emihlanu bethile phakhe insimbi ka-8 o'clock asikenele kwi-hour yethu yokugqibela i-last hour ke ncwethu lo-breakfast show kanti ke mphulaphula sijonge kwezenzekayo kwisithili sikachunyane ngolusuku lanamhlanje kanti ke sijonge kwezinye ke zee-programs ngakumbi ezikhokelelwa ke ngumasipala uMbaxa wasechrisani kanti ke kuzoom silive kwikhasi lethu likafacebook usele ke ndijoyinwa nguye ke ukhansila malibongwe fatyela mmc phake ngakumbi kumasipala uMbaxa wasechrisani kwela cala ke le-municipal health and community service. Namhlanje sijonge ke kumasipala zikayethu local municipality nalapho ke sibhiyozela ke i-World Wetlands Day. Sizawuva banzi into yokuba ke ngaba le program iqulathe ntoni na. Kansila, masikubulise tata enkqubeni sikunike lithuba uzibulisele kumphulaphula weVukana FM ngale mini namhlanje. Ndiyavakala msakazi. Vakala kakuhle kansila, siyakuva kakuhle tata. Mandibulise kakhulu kuwe ke msasazi, ndibulise kubaphulaphuli beVukana FM kulo mmandla kaChonyane Chrisani kwakunye nakwiindawo ezingaphaya kwalo mmandla esivakala kuzo. Ndibulisa ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu, amen. Nkosi kakhulu, siyabulela ngexesha uthe wabe ke usiphalona kwalapha ke inkqubeni. Sijonge kwiprogram yenu yanamhlanje xa nizawube ke ngakumbi nijonge ke kwi-World Wetlands Day. Ungakusicacisele ngakumbi ngolusuku kuba ndiyaqonda ke abantu abaninzi siyazi ke lubhiyozelo phaa uba ndiphazami nge-2 zikaFebruwari kodwa ke ningumasipala oMbaxa nina nilubhiyozela namhlanje. Silindele ntoni namhlanje kwaye ingaba kubaluleke kangakanani into yokuba sibe ke sijonga olu suku? Yes, msasazi, mandibulele kakhulu. Njengoba sowutshilo, olu suku msasazi lwaziwa ngokuba yi-World Wetlands Day olwasekwa phaya ngo-1971 United Nations. Izamela ke into yoba izise ulwazi, ukukhathaleleka kwendalo ngakumbi ke xa kufikelelwa kule nto ye-wetlands, imigxobhozo. Msasazi ke njengoba sewutshilo ukuthi bekufanele uba ngomhla we-2 kaFebruwari sibhiyozela olu suku, ngokwenene senjenjalo msasazi. Njengoba namhlanje iyi-25 kaFebruwari luvuthondaba lomsebenzi ekudala uqhubekeka koomasipala bobathandathu balapha eChrisani. Sesijikeleze kubo bonke ke ukusukela ngaloo 2 kaFebruwari. Namhlanje sizokuza ke ngoku neprogram yokuvala ke le nyanga okanye olu suku lwe-World Wetlands Day. Olu suku ke msasazi namhlanje siza kulibhiyozela phaya kumasipala wase-Intsika yethu njengoba ubusowutshilo kwiXume Community Hall phaya. Sijongene apho ke msasazi nokusondeza khona uluntu ngokubanzi nezikolo zaphaya izibini apha Xume Senior Primary School nesikolo esikufutshane liFukufuku Senior Primary School kwakunye ke nezinye ezingqongileyo msasazi. Abahlali ngokubanzi nabo balindelekile ukuba babe yinxalenye yalo msebenzi. Msasazi, yintoni i-wetland? Msasazi, eyona nto ke ibhiyozelwayo namhlanje, makhe ndiqale kwi-theme yale mini yanamhlanje ebekwe yi-World Nantsika Wetlands Community. Ithi Wetlands and Traditional Knowledges, Celebrating Cultural Heritage. So loo nto msasazi ibonisa ukuthi kufuneka sizame ukuphakamisa izinga lokukhathaleleka kwemigxobhozo, ukukhulisa ulwazi msasazi ebantwini ngemigxobhozo, ukwenza okokuba ihlonipheke imigxobhozo njengenye yezinto msasazi eziligugu neqhayiya lethu, le nto kuthiwa yi-heritage. Ngoba ke imigxobhozo msasazi siyayazi iluncedo kangakanani na. Amagqirha ke ayazi ukodlula thina into yoba phaa ngasemigxobhozweni ziyafumaneka khona iinkambi neengcambu ezinceda kakhulu abantu kwizinto ngezinto. Kananjalo ke msasazi, imigxobhozo siyayazi okokuba kukhona phaya ii-flowers ezintle ezifumaneka emigxobhozweni, iinyibiba msasazi, ii-roses ezi nezinye ii-flowers msasazi. So imigxobhozo ibaluleke kakhulu msasazi. Imigxobhozo iyancedisa kulondolozo lwendalo, that is kule nto kuthiwa yinantsika yi-preservation of water, underground water. Njengoba phaya kukho umgxobhozo
amanzi lana phaya awapheli, ibonisa ukuthi loo nto loyo indawo enomgxobhozo iphucuke kakhulu okanye it's very rich xa siyibiza ngesilungu msasazi. So kuyafuneka kokokuba siyijonge ke imigxobhozo kwiindawo esikuzo, sizame ukuyilondoleza okokuba ukwenzela uba ingapheli, because at the end of the day msasazi ubomi bethu buxhomekeke kwi-environment ephilileyo, i-environment enomoya ophilileyo, i-environment enamanzi aphilileyo, i-environment enelanga elililo. Zonke ke msasazi ezo zinto ezo xa zidibeneyo zenza ubomi oburayithi emntwini. So yile nto ke sithi ke nantsika kwintetho yesilungu sithetha nge-environmental awareness. Okwesibini ke msasazi, lixesha elinzima kakhulu eli ke siphila kulo, ngoba sikwixesha laziwa ngokuba yi-global warming okanye i-climate change msasazi. Izinto azisafani nakudala. Izinga lobushushu liphakamile kakhulu, izinga lengqele nalo liyaphakama kakhulu. So ukuze ke ngoku indalo nayo ikwazi ukusinika ngokufanelekileyo ubomi, sifanele ze sijonge izinto ezifana nemithi, ngoba imithi iyancedisa ekuziseni inantsika ubomi okanye impilo, very clean nantsika environment. So kufuneka ezo zinto ezo sizijonge. Izinto ezifana nemigxobhozo, ezi-wetlands, sizijonge nazo msasazi, springs, imithombo kwiindawo esikuzo sizame ukuyijonga. Ezi zinto zonke msasazi sizikhusele ukwenzela into yoba ubomi bethu bungayiba nzima ukubheka phambili, because le nto ye-climate change ne-global warming asiyazi uba izawuthatha ixesha elingakanani na. Nikeza umdla kakhulu ngakumbi iprogram yanamhlanje. Khansila, khumbuza nje ixesha, ingaba mhlawumbi nizawube niqala ngabani ixesha okokugqibela xa sishwankathela amazwi ngakumbi okumema abantu babe yinxalenye yale program ungathini? Msasazi, sithe bhazalala ngoku sisendleleni eya apho kuzawuba kubanjelwa khona lo msebenzi phaya kumasipala waseyintsika yethu eXume. Siyacela ke ukuba bonke abantu abakufutshane basondele, sibambisene ke msasazi nendlu yenkosi. Yiloo nto ke sizama ukuthi xa singena kumhlaba wabantwana begazi siye sithande okokuba nabo babe yinxalenye yemisebenzi efana nolu, ngoba kaloku olu lwazi noku kufundiswa kwabantu malunga nolondolozo lwendalo kuyancedisa kakhulu ke xa abantu bezawuba khona bazivele ngokwabo. Intsika yethu msasazi municipality, buyakhumbula kule veki pheleyo bendihleli nani kweli ziko ndizichaza okokuba ngomnye woomasipala oye wachaphazeleka kakhulu kwiimvula ezinethe ngamandla, zemka nantsika zadiliza imizi yabantu, zemka neerufu zemizi. Zonke ezo nto ezo msasazi zezinto sithetha ngazo, nazo sizawuthetha ngazo namhlanje, ezibangwa yile nto ye-global warming, ngoba i-weather ivele yenza izinto ezingaqhelekanga msasazi. Kufuneka ke abantu bahambe bayomamela bafumane ulwazi lokuthi bangazikhusela njani na kwesi simo sijongene naso singaqhelekanga. Simemela ke phaya msasazi i-ward committee, ward councillor waphaya uzawuba khona. Simemela phaya imibutho yasekuhlaleni, imibutho yezenkolo, simemela bonke abantu nje msasazi, ii-community based organizations, ii-NGOs, wena ii-ECD centers, oyi-creche. Bangathi kuthethwe ngeXume Senior Primary School, no nantsika no-ma'am okanye oomisi basekritshi nabantwana balindelekile okokuba bangaya bayothatha inxaxheba kule nto ukwenzela uba bazofumana ulwazi olululo msasazi. Sifuna ukutsho ke sithi nabangekhoyo phaya ngeziko, njengoba abanye bezawumamela apha kuni mhlawumbi xa kuqhutywa le program, nabo siyabakhuthaza into yoba bazame ukulithatha olu lwazi balugqithisele nakwabanye abantu. Phaya msasazi silindele abantwana abaphaa ku-100 abenza igeography, i-life science, agriculture, phaa ku-grade 4 uyawutsho ku-grade 7 kwezaa zikolo ke besendizibalile, i-Upper Xume kwakunye neLofukufuku. Ngabantwana ke msasazi abo abazawuthatha inxaxheba, banayo nemiboniso nezinto abazawuzenza zokufundisa ngokwabo msasazi. Bazawufundisa abantu uba kwenziwe njani na ukulondolozwa kwemigxobhozo nezinye izinto msasazi ezikhuthaza indalo. So uzawube khona ke uportfolio head waphaya intsika yethu, Councillor Mafanya,
ekhatshwa ngukhansila Bilikwa ozawube emele thina phaya singumasipala waseChris Hani Development sorry, Chris Hani District Municipality. So siyacela ke msasazi ngo-10 o'clock abantu basondele ke phaya bayokuzivela kolu lwazi lungaka luzawube lukhutshwa khona. Ndiyabulela kakhulu ke msasazi. Nkosi kakhulu Khansila Tata Masibulele ngexesha uthe wabeke usiphalona sithembe neprogram yanamhlanje ingayimpumelelo. Siyabulela msasazi, uThixo anisikele. Nkosi kakhulu. Right, imphulaphula weVukana FM imizuzu 16 minutes bethile phakhe intsimbi ka 8 o'clock ngukhansila